Pa loke ta trata e pakete di kompensacion pa negoshi, aki nan mester indiká ku ta baha e tarifa di loke ku ta winstbelasting, esaki lo baha awor akinan di 25% e ta bai pa 22%, ta mantené loke ku ta e dedukshon di invershon, e investeringsaftrek, tambe ta introdusí un dedukshon máksimo riba e gastonan di devaluashon, esaki ta e afschrijvingskosten, di loke ku ta propiedat inmóbil, i tambe ta bai eliminá e posibilidat di forma un penshun den propio maneho, dus pensioen in eigen beheer. Esaki, nos a adelantá kaba, na ora ku nos a ofresé alivio fiskal 2020-2021, nos a ofresé tur esnan ku tabatin nan penshun trahá den, manera bisa, den nan propio negoshi, nos a duna e oportunidat pa nan por a kumpra esaki na un tarifa e ora nan redusí di impuesto pa asina hasi esaki posibel, paso nos a indiká kaba ku nos tin intenshon pa hasi kambionan pa eliminá e parti akinan. Esaki ke men klaramente ku e bo no por hasi mas den bo propio negoshi, pero mas ku klaro, bo por bai si, bo por traha riba bo penshun, pero bo ta hasi ora nan via un di e kompanianan ku ta ofresé e parti dus di penshun. Pero penshun den propio maneho, esaki ora nan ta keda eliminá. Pa loke ku ta parti dus di impuesto. Pa loke ku ta e IPC, e Imputation Payment Company, un vehíkulo ku a wòrdu usá un tempu na Aruba, pa loke pa atraé e invershon den sektor turístiko, di turismo, awor akinan ta keda eliminá. Dus esaki tambe ta uno ku ta drenta na vigor 1 di yanüari 2023, dus ta eliminá e tarifa redusí di IPC. Pa loke ta trata nan e repartishon hustu i e oumento di kumplimentu ku belasting i nan tambe ta puntonan ku a bin ku ta bin dilanti, ta asina ku nan tur hende tin ku yuda pa loke ta parti finansiero di pais Aruba i den e kaso aki tambe nos ta bai hisa loke ta e tasa di impuesto di toeristenheffing, esaki ta subi ku 3% di 9,5% pa 12,5%. E repartishon tambe, di loke ku ta e entrada ku nos ta haya, dus via di toeristenheffing, esaki tambe lo konosé un otro repartishon, riba loke ku ta e fondo di ATA, pais Aruba, tambe haya tambe, dor di e subida ta bira posibel ora einan ku pais Aruba tambe por haya un parti mas grandi di entrada aki i tambe loke ta e fondo pa mehorá e produkto di Aruba, e produkto turístiko di Aruba, i tambe lo haya e ora einan manera ku ta bin ta hayando tambe lo haya parti di loke ku ta e entrada di turismo na nos pais.